duonna culla noscha öglieda. Avend tants d'eira ün povret chi viveva be da lavuors occasiunelas. El steva allur dalla vschinenza da Schlarigna sper il god, insembel cun sia bella duonna giuvna. Lur figlia Susanna era lur granda furtüna ed els feva zuond plaschair. Ma be cun ir a giurneda guadagneva l'hom memma poch e la mamma giuvna veva da tschercher üna lavur. Ella vuleva giuder da prümavaira ed utuon illas grandas chesas purilas, fand l'altschiva e nettagiand. Ma dürant quel temp nu pudev'la piglier cun ella sia matigna. La chantunaisa, la veglia Marianna, chi nu veva üngüns iffaints e chi veva magari ün ögl sün tuot que chi capiteva illa chesigna, s'ho racumandeda da chürer la pitschna. Il prüm nu vuleva la mamma savair novas da quell'idea, perche ch'ella tmeva la veglia cun sia fatscha plain fodas e sia öglieda noscha. Ma l'hom ho be fat beffas da sia duonna ed ho fat ir tres sia testa. Cur cha la veglia ho banduno la chesa zieva l'ultim di da lavur, crideva la pitschna Susanna e nun es pü steda da quieter. Di e not cridevla e sbragiva e treva insembel sias chamignas da spür doluors. Ils genituors han fat gnir ün duttur da miraculs. Ma lura s'ho musso cha'l mel es gnü dal daintulin dal pe schnester da la poppa. La noscha Marianna veva liò cun tuotta forza ün da sias s-chifus chavels sblachias intuorn al daintulin da l'iffantin che chi ho provochò üna trid'inflammaziun cun matergia. Il tössi da quell'infecziun ha custia la vita da la pitschnigna. Ün'algrezcha per la veglia cull'öglieda noscha.